Bonjour les enfants, vous allez bien? Bonjour Julie, bonjour Sam, bonjour Pablo. Est-ce que vous aimez bien la pluie? Hmm? Non, moyen. Ah, j'entends quand même certains qui disent que oui. Oui? C'est gai d'aller sauter dans les flaques? Généralement, les gens préfèrent le soleil, hein. Mais Pélagie, cette petite fille, elle n'aime pas la pluie. Pélagie n'aime pas la pluie, mais alors pas du tout. Surtout le mercredi. Quand il pleut, c'est toujours sur les cheveux de Pélagie, c'est ennuyeux. Ça lui donne un air grincheux. Elle tempête, j'ai l'air bête avec mes bouclettes toutes mouillées, de vrais bigoudis. Pouah, tout est trempé, mes sandalettes et mes chaussettes, mon bermuda et ma parka. Tchoum! J'ai froid. Vite, une bouillotte pour mes pieds et un mouchoir pour mon nez. Décidément, Pélagie n'aime pas la pluie. Et vlan, la porte de la chambre claque. Tant pis, je ne bouge plus d'ici, clame Pélagie. Rosalie, sa petite sœur très dégourdie, s'ennuie sur son lit. Bouh, il fait noir. Dis-moi, Pélagie, pourquoi le soleil fait la tête aujourd'hui? Et pourquoi les nuages font grise mine? Pourquoi le ciel pleure depuis tout à l'heure? Tout est triste, et moi aussi. La maman de Pélagie et Rosalie arrive en courant. Un vrai coup de vent. Oh, quel temps, mes chéris, on est bien à la maison, tous à l'abri. Moi, je déteste la pluie, c'est un temps pourri, crie Pélagie. La pluie, ça rend grognon. C'est bon pour les cochons, renchérit Rosalie. Maman s'installe devant la fenêtre. Elle prend Pélagie et Rosalie sur ses genoux. Chut, mes petits choux, écoutez la jolie musique de la pluie. Une note métallique, ting, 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 au fond de la gouttière. Sur le carreau de verre, une note en cadence, tang, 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 en rythme, ré, mi. C'est la chanson de la pluie. Ré, fa, en rafale et en fanfare. Direction l'océan. Poussés par des tourbillons, gouttes et gouttelettes se jettent sur la fenêtre. Oh oui, dit Rosalie, on dirait qu'elles font la course. C'est à celle qui arrivera la première, dit Pélagie. Et celle-ci, regarde, elle glisse sur le verre, s'accroche longtemps, elle résiste au vent, mais plouf, la voilà chassée par une grosse goutte au ventre rond. À deux, elle roule sur le toit, coule sur une tuile et flouf, dévale un long tuyau gris sale. C'est la maison des gouttes, s'étonne Rosalie. Oui, dit maman. Toutes les gouttes se retrouvent dans la gouttière pour rejoindre la terre. Et voilà, c'est la fin de la vie pour une goutte de pluie. C'est triste comme un jour de pluie, bougonne encore Pélagie. Mais non, dit maman, la terre accueille toute la pluie. Et les feuilles, elles, recueillent les petites gouttes étourdies. Ensemble, elles continuent leur voyage dans les ruisseaux et les mares, les lacs et les torrents, jusqu'à l'océan. Oh, j'aime ce temps, dit papa tout content en rentrant. Vous n'allez pas rester enfermé toute la journée. Que diriez-vous d'une promenade sous la pluie? Ah non, s'écrient Pélagie et Rosalie. On n'a pas envie de patauger comme des canards. Et puis Pélagie a ajouté, je déteste enfiler mes bottes à pois, en caoutchouc tout mou et mon affreux ciré des mers tout raide. Pas de problème, répond papa très mystérieux. J'ai mieux pour un temps pluvieux, un parapluie fleuri pour mes petites chéries. Youpi! Merci papa, alors c'est parti. Un pouce dehors, puis une main, encore un effort, et c'est le pied qui sort. Pélagie goûte la pluie.
D'abord les grosses gouttes, sonores et solitaires, celles qui tombent sur le coin du front. Aïe, elles sont froides. Elles ont fait un long voyage, se dit Pélagie. Puis les gouttes légères et sages, portées par les nuages, bercées par le vent. Celles-ci viennent vous souffler sur le visage. Fiou! Elles sont douces et fraîches. Enfin, voilà les capricieuses, suivies de près par les furieuses qui vous fouettent les joues et vous piquent le nez. Sauf qui peut! Vite, ouvrons nos parapluies. Ploc, ploc, ploc. Les gouttes de pluie jouent à saute-mouton sur le parapluie de Pélagie. Splatch! Les pieds dans la flaque. Rosalie fend la pluie avec son parapluie. Maman a pris un grand panier et un bâton. Devinez ce qu'elle cherche. Des pissenlits? Des champignons? Mais non, des escargots, petits nigauds. On les suit à leurs traces brillantes sur les plantes luisantes. Attention, Rosalie, regarde où tu marches, tu vas en écraser un gros, s'alarme maman. Il part avec son ami, la feuille morte. Ça sent bon la terre, dit Pélagie en respirant. On dirait que toutes les herbes ont une odeur et que toutes les odeurs sentent la pluie. Rosalie tire la langue pour lécher la pluie. Miam, on en mangerait. Pélagie rit, elle goûte elle aussi. Ça pique la langue comme l'eau de Vichy. Maman, soudain, pousse un cri. Une grenouille toute mouillée vient de sauter sur ses pieds. On l'attrape, s'excite Rosalie. Mais la grenouille a bondi sous un nénuphar à l'air goguenard. Dis papa, les grenouilles aussi aiment la pluie. Oui Rosalie, les grenouilles, les escargots, toutes les plantes, et surtout ces coquins de champignons, il y en a partout. Pélagie rêve devant une flaque. Miroir, joli miroir, suis-je la plus belle? Demande-t-elle. Mais l'image se brouille, le miroir bredouille. Que se passe-t-il? Deux gouttes un peu fripouilles se débarbouillent. Elles font des rondes dans l'eau et des bulles de savon. Et rond, petit patapon. Allons, rentrons maintenant, dit maman. Mais Pélagie veut passer par le jardin. Bonne idée, allons voir si nos fleurs ont bien poussé. La pluie est finie? S'interroge Rosalie en présentant sa main au ciel. Pas tout à fait, répond papa. Il bruine. C'est une pluie fine et légère, un vrai temps pour les limaces. Mais Pélagie tout à coup fait la grimace. Regardez, toutes mes jonquilles sont par terre. L'averse de ce matin les a couchées au sol. Mais elles se relèveront bien vite, console maman. Oui, dit Rosalie, elles se sont endormies, toutes fatiguées d'être arrosées. On dirait que toute la nature dort. Il n'y a plus de bruit. D'ailleurs, j'entends le silence. Tout le monde rit et papa dit « Tu as raison, la nature s'est gorgée d'eau. Maintenant, elle reprend son souffle. » Pélagie est ravie. Elle trouve tout à coup que la pluie a vraiment bien travaillé. « Merci la pluie, tu es une super ménagère. Tu as lavé la terre de toute sa poussière, chante Pélagie. » Et elle entraîne Rosalie et son parapluie dans une danse en l'honneur de la pluie. En un instant, l'horizon, d'un coup de badigeon, dessine un arc-en-ciel aux couleurs de la terre. Super! Rosalie et Pélagie applaudissent, des images multicolores plein les yeux. Il a les couleurs de mes bonbons, sourit Rosalie. Vive la pluie! C'est la vie! Et oui, la pluie est nécessaire à la vie et à la nature, bien sûr, aux plantes et aux animaux, et à nous. Alors la prochaine fois qu'il pleut, au lieu d'être un peu triste, mettez votre manteau et demandez à papa et maman de prendre le parapluie et allez vous promener sous la pluie. Vous verrez, c'est chouette aussi. À demain les enfants.